Цӕмӕй ӕрыгӕтты хсӕн закъонхӕлдтытӕ фӕкъаддӕр уой, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрхъуыды кодтой цымыдисаг мадзал. Комарты байгом кодтой профилон къорд «Патриот». Ис дзы 130 сывӕллоны. Се хсӕн пъӕлицӕйы хыгъды чи ис ӕмӕ зынвадат цард чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. 18 боны сын араздзысты ӕфсӕддон ахуыртӕ, амондзысты сын, хӕцӕнгарзимӕ архайд, ӕрдзон уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, уыдӕттӕ. Уымӕй уӕлдай райсдзысты хӕххон ӕмӕ парашютон-десантон цӕттӕдзинад. Цӕмӕй ӕрыгӕтты ӕфсӕддон зонындзинӕдтӕ ӕмбӕлгӕ уагыл уой, уый тыххӕй лагеры фӕсивӕдӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма лӕппутӕн равдисдзысты Дыгургомы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Сараздзысты сын фембӕлдтытӕ алыхуызон министрадты ӕмӕ уагдӕтты минӕвӕрттимӕ. Суанг ма фӕнд кӕнынц Черчесты Станиславы ӕмӕ Гасситы Мураты дӕр ӕрбахонын. С ними будет проводиться Семӕ сараздзыстӕм фембӕлдтытӕ, ӕрдзурдзыстӕм Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинадыл, сбӕлвырд кӕндзыстӕм, цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ ӕххӕст уа ӕцӕг офицер, уый. Архайдзыстӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ацы ӕрыгӕтты миддуне фӕхуыздӕр кӕныныл. Ног лагерь байгом ис фарон сӕрды нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы хъӕппӕрисӕй. Министрады кусджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй мадзал ӕрыгӕттыл хуыздӕр ма ахады. Барадхӕлдтытӕ къаддӕр кӕнынц. Фаронимӕ абаргӕйӕ нӕ бӕстӕйы бӕрӕггӕнӕнты хыгъды республикӕ ис ӕртыккӕгӕм бынаты.